To neli ahin pen dak IT cell, Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangliphan arjulang. Non ta Karbi Anglong along ta konat adim si by-election kepado meme lapuson nanglitum kachinidun ma? Non la Assam along ke balong along tame by-election abang padobomlo. Ta ongdung atum ke by-election kepado aji aron ta dolo Karbi Anglong ta pu, ante labangso by-election kepado meme adim konat si pado meme ba kepado nangji adim kenangsot do, than tha he. To kardom, laso nangkarju abang ke nangliphan setame kurvangthu nangpajirlo. Ahokpet pen nelitum Karbi Anglong along kedamtang ahut setame Horen Sing Bey MP kibom ahut setame, ilitum Horen Sing Bey abang ke alangli ke Parliament along damjuilo, MP chepahai pen amatsi Parliament along damjuilo. Halaso adim setame alam et abang ke ilitum by-election pathuvek nangji pulo. Setame halaso setame by-election pathuthe, election pu padamjui khangjang. Alangli PWD EM kithor khangjanglo. Lasi ako non ta ason athaklo. Singhason adim ason ason abang ke by-election dovek nangpo. Ladak ke Amarsing Tisso kehai abang ke alangli MP chepahai pen Delhi along an damjuilo pusi, ladak adim abang ke ahokpet abang ke election pado nangji. Thik ason thakthaksi dak ke apor ta choklo Singhason ke. Lapen ke Howraghat along Ajit Kumar Dey adim setame non alangli ke chevoi-etlo, so pirthe along avelo. Laso adim setame by-election abang ke mo chiklo throk kechoklo te padovek nangji. Aniyom et abang ke. Athema election lo kepathu pen kehai adim abang ke lake council pu adim tame council chot pu alam kalilo. Nahok setame athema ke lake go election kepathu pen democratic arong ateng pensi kepathu apotsi lake election pathuvek pensi ladak abang ke badu le hai setame adim aklong longpo. Setame non abang ke kalidetlo. Non ke ta Singhason ason ason setame alangtum abang ke election kepathuji pu adim abang ke by-election binang pu abang ke alanglitum ke alam kelet kelat ta ningje haihelo laso apor ke. Nangchinidun detna pu abangsi alanglitum abang ke kaphere. Setame APHLC pen abang netum kechini kangtung abang lalo. Pini ASDC tangho, Congress tangho, lapen ke CPIML atum setame kopi pusi ladak adim je by-election binangji pu abang ningjedun hai abang avedet ma, labang neli chinidam thekthedetlo. Kopine kebei pen tong latum aphan kepadojoi ma, mante aron kechinidunde tong lapu pudun abang avedet ma. Setame nelitum kechini APHLC ateng abang kechini ateng pute dak ke election pathuvek nangji. Lake constitution aron ateng ke pilo dolo, democratic aron ateng pute. Dak longni adim abang ke ilitum by-election bivek nangji. Setame pini arni anta, pini Congress anta lamthe seta ningjedunde. Lapen ke ASDC atum ene ta ningje, ASDC atum ningjeje. Lapen ke CPIML atum ningjeje. Pen BJP atum ene ta ningjejelo. Alanglitum ke nangningjedun thudetna, nangchinidun thudetna pu abangsi kephere thu. Lasi Karbi Anglong arat la social organization tangho atum setame lahai alam abang ke ningje me. Ba rong arat atum setame ningje me. Pen ako isi abang ke alangtum ke chiphere dolo. Singhason along ason ason abang ke non election kepadolo pute lake 100% APHLC si haivekpo. Lasi alangtum BJP atum ke ketia ta angho pen chingpupelo, dak election pathu nangji pu ke. Setame aron abang ke lake dolo, by-election pathuvek pensi ladak ke akaprek aphansi anghoi kepivek nangpo, Singhason along ke council anghoi ke. La by-election padovek nangji pulo, ASDC atum ta ningjedunde, CPIML atum ta ningjedunde, Congress atum ta ningjedunde, social organization atum ta ningjedunde, KSA atum ta ningjedunde, Karbi Rong Asar atum ta ningjedunde, la kadokave social organization atum lapen ASDC, CPIML, Rong Asar atum ba KSA hamphang asong ta non son song throk an do. Lahai atum ta aron kachinine. Mate kethekthelo ma, mate dak council asor aphan tong kapherelo ma. Laso aphuthak. Kisuman abang ke aron kachinine binong ma latum. Kachinine puta neli jongdunde, ba chini puta neli pudunde. Sitame alanglitum BJP aphan abang ke kisuman a political a party atum ke leader pu atum jikrong atum sitame kopi koson abei tong ke pilone Tuliram Ronghang la Team Karbi Anglong CEM ba paningje haihedet titi, ba ningjedundedet titi. Adhek atum chini atum ta. Chala chininedet atum chininedetlo. Ilitum non lang-o. Hala BJP spokesperson pu atum. Je Team Karbi Anglong atum konatsi bill kipipe ma hangjo hanghai aphi ta bill pibomlo pusi ningjedunlo. Lapen ke kopinene alamlo pute social media chatai along kevangji proof puji. Setame pini arni BJP spokesperson atum PGR VGR along le alam ningjedun hai ma ningjedun hai. Kopi pulo pute lake chokche pu chini-etlo setame alanglitum abang aphan abang ke Tuliram si ari angho abang het. Te high committee seng-et aphi tangte ko-an a high committee si seng nanglang. Sining angsong le nanglang ma la, angka lahai ka high committee pu alangtum pu ke. Kopi high committee aphansi pudamlo. Ko-an akangtui nanglang. Ajat asai angdeng le deng setame alanglitum alongsi jakong dolo ke ante. Kopi pusi ante lahai pini arni ta PGR VGR along le alam abang ke, la eviction ji alam abang ke alangtum ningje haidet pu haidet lo ante. Alanglitum jongsi ahokpet khei aphan kachesong, Karbi alongri aphan keraikom abang pute pini BJP along spokesperson ta ningjevek nangji. Je PGR VGR along le ke rat hangjolo, laso apot koson ma klempi paprap nangpo pu alanglitum ningje tha. Ante alanglitum ningje hai ma laso apot ningje haihe ke. Keningjedun haihe mane kopilo, ne komane abang ke ne bill longdunde na, komane abang ke pine ne hemso longdunde na, komane abang ke ne pine sakori longdunde na, komane abang nephan ne tangka pine pocket kharcha nangpipedet na pu lahai ke phere ajoine. La sakori an ke adulo, third grade, fourth grade pute. Ante la aling pi thekthek pute ante belek sakori pi theklang mante. Laso apotsi Team Karbi Anglong atum along ke lahai kechokche along abang ke pini neli kechoningri keji kangtum abang lo, Congress atum, ASDC atum, CPIML atum, social organization do-an atum setame by-election pado nangji Karbi Anglong along abang ke ningje me ma pusi neli. Alanglitum ta ningjedunte hingnone ma pusi neli choningri. Lasi kechokche along jongdun dak hai atumsi leader puji. Leader pu ke bang nangther kephere nangji pu abang ta kali. Ahok phere nangji. Aron re pen ili chokchedet pen pute la phere nangji. Setame choklim pen kachesong along ke pheredet nangji. Athema ilitum APHLC atum abang ke constitution arai aron ateng pensi kechesong apot akechokche kethe avelo ma pusi neli chinidam. Lasi do-an a-Karbi atum setame nelitum APHLC keklem kedam along nanglitum nanglangdunlo, nangthekdunlonglo. Lasi nanglitum ladak abang ke nanglitum ning nangkebidun nangji ta ave, nanglitum ning nangkesodun nangji ta ave. Nelitum ahokpet pensi pini BJP along kedo, Congress along kedo, ASDC along kedo, CPIML along kedo a-Karbi atum aphan an setame nelitum chesong pirappetlo. Lasi nelitum chipu ke APHLC ke lake rat ahum party lo. Lasi do-an BJP along klem abang, Congress along, ASDC along, CPIML along klem abang, atum ta nelitum along vang pen jakong herang nangpidun me, nangcherap nangchetongdun me pu nelitum ke kaita welcome lo. Lasi neli lam pini la-an si ingtonkoklo, kardom.